Bhuel, a chairde, fáilte isteach go dtí Teach le Chéile, sraith seachtainiúil físeán beo ina mbogtar ó theach go teach achan seachtain. Beimid ag tabhairt cuairt ar amhránaithe, ar cheoltóirí agus ar scéalaithe aitheanta achan seachtain, agus inniu tá lúcháir mhór orm a rá go mbeimid ag fanacht anseo i nGaoth Dobhair agus ag tabhairt cuairt ar bhuaiteoir Corn Uí Riada 2019, Máire Ní Choilm. Amhránaí sean-nós aitheanta í Máire agus múinteoir bunscoile agus chomh maith leis sin bíonn sí linn anseo ar chúrsa Gaeltachta Gael Linn do dhaoine fásta i rith an tsamhraidh. Anocht beidh sí ag ceol roinnt de na hamhráin is fearr léi féin agus ag tabhairt níos mó eolais agus cúlra dúinn ar na hamhráin. Bainigí sult! Cad é mar atá sibh uilig? Is mise Máire Ní Choilm agus as Gaoth Dobhair ó dhúchas mé ach tá mé i mo chónaí anseo i Lann Léire i gContae Lú le b'fhéidir 8 mbliana agus tá mé ag múineadh i Scoil Aonghusa i nDroichead Átha. Bím ag obair le Gael Linn achan samhradh i nGaoth Dobhair. agus bíonn an-chraic go deo againn i rith na seachtaine ansin agus mé ag múineadh ar na cúrsaí. Agus mar pháirt den chúrsa déanaim rang amhránaíochta gar do dheireadh na seachtaine i gcónaí. Mar sin shíl mé go mbeadh sé go deas dhul siar ar chuid de na hamhráin seo mar pháirt den fhíseán seo. Tá mé ag dul a thoiseacht le Téir Abhaile Arú. Seo ceann maith le scaifte a chur ar obair. Agus tá na focla furast go leor agus tá an fonn breá furast agus meidhreach. Agus tá mé i ndiaidh an t-amhrán seo a mhúineadh do go leor scoláirí a tháinig as tír eile fosta, mar sin tá a fhios agam go bhfuil sé furast go leor ag daoine le foghlaim i gcomparáid leis na cinn eile i nGaeilge. Is amhrán cleamhnais atá ann. Mary Mhairt seo, pósadh í ar sheanleaid agus níl sí ag iarraidh dhul 'na bhaile, níl sí sásta ach tá an margadh déanta, sé sin margadh an phósta agus níl an dara rogha aici agus caithfidh sí dhul 'na bhaile. So na focla atá ann ná Téir abhaile arú, téir abhaile arú, téir abhaile arú Mhéaraí. Téir abhaile arú 's fan sa bhaile mar tá do mhargadh déanta. Níl an dara rogha aici mar a dúirt mé. Agus ansin an curfá ná Is cuma cé dhein é nó nár dhein, is cuma cé dhein é Mhéaraí. Is cuma cé dhein é nó nár dhein mar tá do mhargadh déanta. Is cuma cé d'eagraigh nó d'ullmhaigh seo, caithfidh tú a theacht leis agus a ghabháil 'na bhaile. Mar sin, tá súil agam go mbainfidh sibh sult as agus mbeidh sibh ag ceol liom sa bhaile, sibh féin i mo chuideachta agus go dtógfaidh sé bhur gcroíthe. Agus tá an t-amhrán seo le fáil ar albam Clannad, Clannad 2, má bhíonn sibh á chuartú, agus gheobhaidh sibh taifeadtaí de ar YouTube fosta, tá mé cinnte de. Téir abhaile arú, téir abhaile arú, téir abhaile arú Mhéaraí. Téir abhaile arú 's fan sa bhaile mar tá do mhargadh déanta. 'S cuma cé dhein é nó nár dhein, is cuma cé dhein é Mhéaraí. 'S cuma cé dhein é nó nár dhein mar tá do mhargadh déanta. Téir abhaile arú, téir abhaile arú, téir abhaile arú Mhéaraí. Téir abhaile arú 's fan sa bhaile mar tá do mhargadh déanta. 'S cuma cé dhein é nó nár dhein, is cuma cé dhein é Mhéaraí, 's cuma cé dhein é nó nár dhein mar tá do mhargadh déanta. Pósadh píobaire, pósadh píobaire, pósadh píobaire Mhéaraí, Pósadh píobaire i dtús na hoíche 's beidh sé agat ar maidin. Téir abhaile arú, téir abhaile arú, téir abhaile arú Mhéaraí. Téir abhaile arú 's fan sa bhaile mar tá do mhargadh déanta. Níl mo mhargadh, tá do mhargadh, níl mo mhargadh déanta. Tá do mhargadh, níl mo mhargadh, tá do mhargadh déanta. Tá do mhargadh, níl mo mhargadh, tá do mhargadh déanta. Níl mo mhargadh, tá do mhargadh, níl mo mhargadh déanta. Téir abhaile arú, téir abhaile arú, téir abhaile arú Mhéaraí. Téir abhaile arú 's fan sa bhaile mar tá do mhargadh déanta. Ó téir abhaile arú, téir abhaile arú, téir abhaile arú Mhéaraí. Téir abhaile arú 's fan sa bhaile mar tá do mhargadh déanta. Agus mar a dúirt mé, sin ceann maith le toiseacht leis agus go hiondúil baineann daoine go leor sult as sin agus bíonn atmaisféar agus fuinneamh iontach sa rang agus achan duine á cheol. An chéad ceann eile ba mhaith liom a dhéanamh ná ceann eile atá ar ar an albam Clannad 2, sin Rince Philip a' Cheoil. Agus arís níl sé seo ró-dheacair mar tá na focla céanna sa chéad dá líne in achan véarsa. Agus siad na focla ná Poirtín Sheáin a' tSíoda is Rince Philip a' Cheoil. So seo ceann beag meidhreach, Seán of the Silks little tune and the music of and Philip of the music's dancing. Ceann beag meidhreach atá ann, tá sé fá dtaobh de craic a bheith ag daoine agus sult a bhaint as an saol agus cuideachta agus neart ceoil agus craic a bheith acu. Agus arís tá an fonn, tá fonn beag deas éadrom meidhreach le seo. Agus ar albam Chlannad tá sé cosúil le máirse, máirseáil agus. Tá an fonn rud beag difriúil agamsa anseo. D'fhoghlaim mise seo ar scoil le Neilí Mhic Giolla Bhríde, sí sin máthair Dhoiminic Mac Giolla Bhríde. Agus bhí an t-ádh dearg orainn ar Scoil Chonaill an Bhun Bhig mar mhúin Neilí Eoin go leor leor amhrán dúinn agus seo ceann acu mar a dúirt mé. Poirtín Sheáin a' tSíoda is rince Philip a' Cheoil, D'inse domhsa an rince sin ní mise an ceol, Ó sea bhean deas é, ó sea bhean seoigh, ó sea bhean deas é, rince Philip a' Cheoil. Poirtín Sheáin a' tSíoda is rince Philip a' Cheoil, Sin mar bhí go dtí seo 's amhlaidh bheas go deo, Ó sea bhean deas é, ó sea bhean seoigh, ó sea bhean deas é, rince Philip a' Cheoil. Poirtín Sheáin a' tSíoda is rince Philip a' Cheoil, Dreas do chorn faoi ba meidhreach agus go beo, Ó sea bhean deas é, ó sea bhean seoigh, ó sea bhean deas é, rince Philip a' Cheoil. Poirtín Sheáin a' tSíoda is rince Philip a' Cheoil, Aoibhinn linn an rince, an siamsa agus an ceol, Ó sea bhean deas é, ó sea bhean seoigh, ó sea bhean deas é, rince Philip a' Cheoil. Poirtín Sheáin a' tSíoda is rince Philip a' Cheoil, D'inse domhsa an rince sin ní mise an ceol, Ó sea bhean deas é, ó sea bhean seoigh, ó sea bhean deas é, rince Philip a, rince Philip a, rince Philip a Cheoil, rince Philip a Cheoil. Hop! Agus arís, baineann foghlaimeoirí agus achan duine a bhíonns ag freastal ar na rangannaí agus a cheol an-sult go deo as an cheann sin. Bogfaimid ar aghaidh mar sin agus ceann eile a dhéanaim ag na rangannaí ceoil ná A Mhuirnín Óg agus arís tá an fonn furast go leor anseo agus seo amhrán a scríobh Seán Bán Mac Grianna agus tá sé ar dhlúthdhiosca Ghearóidín anseo. Ar Fhoscadh na gCnoc le Gearóidín Breathnach ach tá mé cinnte b'fhéidir go mbeidh sé le fáil ar an idirlíon fosta. Agus tá an curfá furast go leor agus tá sé le cloisteáil i ndiaidh achan véarsa. A mhuirnín óg, a mhíle grá, a mhuirnín óg 's tú rinn mo chrá, a mhuirnín óg nach fada an lá ó gheall tú mise phósadh. Tá go leor briseadh croí agus crá croí san amhrán seo agus caithfidh sé gur gheall a ghirseach go bpósfadh sí é agus ansin gur lig sí síos é agus tá a chroí briste brúite agus tá sé ag mairgní agus ag caoineadh agus ní shílim go bhfuil biseach i ndán dó. Mar sin, tá súil agam go mbainfidh sibh sult as agus sure thig libh féin a bheith ag ceol agus muid ag ceol an churfá. Glaoim ort a mhuirnín óg, glaoim ort a mhíle stór, Tar is labhair liom uair nó dhó, Go n-inse mé mo scéal duit. 'S a mhuirnín óg a mhíle grá, A mhuirnín óg 's tú rinn mo chrá, A mhuirnín óg nach fada an lá Ó gheall tú mise a phósadh. Searc a dtug mé duit is crá, Ceart ní bhfuair mé uait ach crá, Rinn tú gual den chroí in mo lár, Ó thréig tú mé gan ábhar 'S a mhuirnín óg a mhíle grá. A mhuirnín óg 's tú roinn mo ghrá, A mhuirnín óg nach fada an lá Ó gheallta mise a phósadh. Suím síos a chois an chuain Ag caint liom féin 's ag déanamh bróin, Ní chluinim ceiliúr binn na gcuan Mar chluininn féin i m'óige 's a mhuirnín óg a mhíle grá, A mhuirnín óg 's tú roinn mo ghrá, A mhuirnín óg nach fada an lá Ó gheallta mise a phósadh. Seal a bhím ag déanamh bróin, seal beag eile ag déanamh ceoil, seal ag meabhrú ar mo dhóigh 's ag gol fán bhrí nach bhfuair mé 's a mhuirnín óg a mhíle grá, a mhuirnín óg 's tú roinn mo ghrá, a mhuirnín óg nach fada an lá ó gheallta mise a phósadh. A Rí bhán deas na gcoirnín dlúth, bí múinte cneasta socair ciúin, Pill ar ais is gléas mo ghuí, 's beidh Dia 'mo bhun go deo duit 's a mhuirnín óg a mhíle grá, A mhuirnín óg 's tú roinn mo ghrá, A mhuirnín óg nach fada an lá ó gheallta mise a phósadh. Táim anois mo luí ar leabaidh an bháis, Mo chónair déanta réidh gan spás, A dtig as labhairt liom uair amháin, Go leigheasfadh glór do bhéil mé 's a mhuirnín óg a mhíle grá, A mhuirnín óg 's tú roinn mo ghrá, A mhuirnín óg nach fada an lá Ó gheallta mise a phósadh. Sin ceann beag eile deas a d'fhéadfadh sibh a fhoghlaim. Agus fonn beag meidhreach leis cé go bhfuil téama agus na focla brónach. Bogfaidh mé ar aghaidh anois go dtí ceann beag eile a bhfuil fonn meidhreach leis, Mo Thriall Chun Aifrinn. Agus d'fhoghlaim mise seo nuair a bhí mé sa chór le Doiminic Mac Giolla Bhríde, Cór Thaobh an Leithéid. Agus sílim gur mhaithigh Doiminic é ag Neilí Ní Dhomhnaill agus tá sé le fáil ar an dlúthdhiosca seo, ceann ar dóigh seo, dlúthdhiosca ar dóigh, Rann na Feirste agus tá réimse deas ceoil agus amhráin air seo. Agus arís tá seans maith go bhfuil sé le cloisteáil áit inteacht ar an idirlíon, tá an oiread sin rudaí le fáil ar an idirlíon na laethe seo. Agus tá sé measartha gairid mar amhrán, mar sin thiocfadh leat b'fhéidir é a cheol arís ón tús go deireadh, so thiocfadh leat é a dhéanamh, a cheol faoi dhó agus dhéanfadh sé amhrán níos faide duit. Agus seo amhrán grá arís, an chuid is mó de na hamhráin seo is amhráin ghrá atá iontu, agus bíonn an fear seo ar a bhealach go dtí an Aifreann, go dtí an teach phobail agus castar cailín óg dhóighiúil air agus titeann sé i ngrá léi agus ansin nuair a théann sé chun Aifrinn níl sé ábalta smaoitiú ar cad é atá an sagart a ráit ar chor ar bith ach tá a intinn go huile is go hiomlán dírithe ar an ghirseach óg agus gur mhaith leis a bheith ag caitheamh oíche go maidin léi. Ó na aera bhéinn is malaí ó oíche go dtí'n mhaidin, cur siúcra ar uisce beatha is mo mhuirnín ag gol. Mar sin, tá sé mé air mar sin. Ag éirí domh ar maidin ar mo thriall 's mé ag gol chun Aifrinn, 'Sé casadh domh san ainnir 's í ag gol léi féin. Ó bhain mé di mo hata is dubhaigh di go talamh is d'fhiafraigh mé den chailín an bpósfaidh sí mé. A focal ní raibh agam dá chré ná dá phaidir ach gur mo chailín 's an tAifreann a léamh. Á dá mbeinnse i mo sheasamh san áit a raibh sise i seomraí geala an tsaghairt is fíon againn á ól. Ó na haera bhinn is malaí ó oíche go dtí'n mhaidin, cur siúcra ar uisce beatha is mo mhuirnín ag gol. Agus thig linn é a cheol arís ón tús. Ag éirí domh ar maidin ar mo thriall 's mé ag gabháil chun Aifrinn, 'Sé casadh domh san ainnir 's í ag gol léi fhéin. Ó bhain mé di mo hata is d'umhlaigh di go talamh, Is d'fhiafraigh mé den chailín an bpósfaidh sí mé. Ach focal ní raibh agam dá chré ná dá phaidir, Ach ag amharc ar mo chailín 's an tAifreann á léamh. Á dá mbeinnse i mo sheasamh san áit a raibh sise, I seomraí geal an tSagairt is fíon againn á ól. Ó nach air a bheinn is Molly ó oíche go dtí'n mhaidin, Cur siúr ar uisce beatha 's mo mhuirnín ag gol. Ceann beag Máire. Tá goidfimid. B'fhéidir go ndéanfaidh mé ceann a raibh dúil mhór ag daoine ann. Nuair a bheinnse istigh ag Rónán Mac Aodha Bhuí roimhe seo ar an chlár, bheadh sé i gcónaí ag iarraidh orm an tSeanbhean a cheol. Ah Marie, ceol an tSeanbhean dúinn! Tseanbhean Bhocht. Anois tá an t-amhrán seo, tá sé cineál gríosúil go leor in áiteacha. Mar shampla, Is trua gan tú sa mhuileann agam 's do dhroim le sac na mine agam, nár dheas an toirtín mullaire dhéanadh an tseanbhean bhocht. Agus ansin téann sé ar aghaidh le ráit Is trua gan tú sa bhád agam 's do dhá chois in airde agam, nár dheas na maidí rámha dhéanadh an tseanbhean bhocht. Agus ansin ag deireadh báire, is trua gan tú sa cheart agam is craochadh ar do shál agam, nár dheas an capall rása a dhéanadh an tseanbhean bhocht. Agus bhí aintín agamsa, Biddy, deirfiúr m'athara, ina cónaí i nGort a' Choirce agus ba bhean uasal amach is amach í, duine, duine de na daoine ba uaisle a casadh orm ariamh. Agus ní bheadh dúil aici in amhráin ná i gcaint ghríosúil mar sin agus ní raibh dúil ar bith aici nuair a bheinn ag ceol an amhráin seo, Biddy s'againne as Gort a' Choirce. Agus ba mhaith liom an t-amhrán seo a cheol do Rónán Mac Aodha Bhuí mar tá fhios agam go bhfuil dúil mhór aigesean ann. Agus Rónán, tá mé ag smaoitiú ort. Dhéanfaidh mé teach mór do mo sheanbhean bhocht, Dhéanfaidh mé teach mór do mo sheanbhean bhocht, Dhéanfaidh mé teach mór di is ceannóidh mé bó di, Ach b'fhearr liom buachaill óg a deir an tseanbhean bhocht. Ar chuala sibh nach bhfaca sibh mo sheanbhean bhocht? Ar chuala sibh nach bhfaca sibh mo sheanbhean bhocht? Chonaic mé deireadh mhargadh 's í cuntas a cuid airgid, Is bó as na cealla bán dealg as a cois. Cad é do rith ag geapaí neart a sheanbhean bhocht? Cad é do rith ag geapaí neart a sheanbhean bhocht? Cad é do rith ag geapaí neart 's gan fiacail i do chab agat? Ó go dtógfaidh rí ón teallach uaim an tseanbhean bhocht. Is trua gan tú sa mhuileann agam a sheanbhean bhocht, Is trua gan tú sa mhuileann agam a sheanbhean bhocht, Is trua gan tú sa mhuileann agam 's do dhroim le sac na mine agam, Nár dheas an toirtín mullaire a dhéanadh an tseanbhean bhocht. Is trua gan tú sa bhád agam a sheanbhean bhocht, Is trua gan tú sa bhád agam a sheanbhean bhocht, Is trua gan tú sa bhád agam 's do dhá chois in airde agam, 'S nár dheas na maidí rámha a dhéanadh an tseanbhean bhocht. Is trua gan tú sa cheart agam a sheanbhean bhocht, Is trua gan tú sa cheart agam a sheanbhean bhocht, Is trua gan tú sa cheart agam is craochadh ar do shál agam, Nár dheas an capall rása a dhéanadh an tseanbhean bhocht. Agus duine eile. Agus tá 'fhios a'm go bhfuil dúil mhór aige san amhrán sin ná Antaine Ó Faracháin. Agus a Antaine, tá súil 's go bhfuil tú go maith agus nach mbeidh mbeidh sé i bhfad go mbeidh muid ag seisiún amhránaíochta le chéile. Is iomaí oíche chraic agus cuideachta a bhí againn agus muid ag déanamh amach leis an amhrán sin. B'fhéidir go gceolfaidh mé ar aghaidh agus go gceolfaidh mé A Stór, A Stór a Rá. Seo arís amhrán eile a mhúininn go minic ag na rangannaí i nGael Linn. Tá 'fhios a'm go raibh dúil mhór ag m'uncail, an tAthair Eoghan Ó Colm, san amhrán seo agus go mbíodh sé féin á cheol. Mar sin smaoitigh mé air sin agus mé ag ceol an amhráin seo. A stór, a stór, a rá, a stór, a stór, an dtiocfaidh tú, a stór, a stór, a rá, an dtiocfaidh tú nó fhanfaidh tú? Bhí mo lá breá samhraidh 'mo sheasamh ar an mhargadh, is iomaí fear a dúirt liom an uair gan tú sa bhaile agam. A stór, a stór, a rá, a stór, a stór, an dtiocfaidh tú, a stór, a stór, a rá, an dtiocfaidh tú nó fhanfaidh tú? Gheall Máire domhsa cinnte go dtiocfadh sí, ní raibh a codladh déanta agus sin an rud a ní. 'S a stór, a stór, a rá, a stór, a stór, an dtiocfaidh tú, a stór, a stór, a rá, an dtiocfaidh tú nó fhanfaidh tú? Tá an t-uisce ag teacht ón airne is tá an féar ag teacht ón neamh againn, 's tá Úna Máthar réabúr a mhéid is tá d'abhainn agam. A stór, a stór, a rá, a stór, a stór, an dtiocfaidh tú, a stór, a stór, a rá, an dtiocfaidh tú nó fhanfaidh tú? Thar tóin an gharraí a mhaith a bhfuil an fhidil leat, a ghearradh na bprátaí go dté muid soir an fhidealár. 'S a stór, a stór, a rá, a stór, a stór, an dtiocfaidh tú, a stór, a stór, a rá, an dtiocfaidh tú nó fhanfaidh tú? Bhí mise lá den tsaol is bhí ceann amuigh 's istigh orm, 's nach mór a d'athraigh an saol nuair nach bhfuil ceann ag duine ar bith orm. A stór, a stór, a rá, a stór, a stór, an dtiocfaidh tú, a stór, a stór, a rá, an dtiocfaidh tú nó fhanfaidh tú? Agus sílim go bhfuil ceart maith, ceart maith san amhrán sin le foghlaim. Bhí mise lá den tsaol 's bhí ceann amuigh 's istigh orm, 's nach mór a d'athraigh an saol seo 's gan ceann ag duine ar bith orm. Ní raibh sé ródhoiligh le seasamh agus fágadh ansin ar an tráigh fholamh í léi féin agus cha raibh duine ar bith aici. Cosúil leis an amhrán Béarla a bhíodh ag Paddy Tunney, And the bonny wee lassie's answer was to no come again agus arís bhí sí ródheacair a sheasamh agus fágadh ansin í. Tá mise ag dul a bhogadh ar aghaidh anois agus ba mhaith liom ceann de chuid Thoraí a cheol daoibh agus seo, tá seo, seo seod ar dóigh ar Chriogal Lár na Farraige le Lillis Ó Laoire agus tá leagán Béarla den leabhar seo le fáil fosta agus tá dlúthdhiosca istigh leis an leabhar seo. Tá sé as cló anois ach tá súil agam go ndéanfaí é a chur amach arís ach sílim go bhfuil an leagán Béarla den leabhar le fáil go fóill. Agus tá seo mar an t-amhrán, mar atá Gleanntáin Ghlas Ghaoth Dobhair ag muintir Ghaoth Dobhair, tá tá Amhrán na Scadán millteanach speisialta do mhuintir Thoraí. Agus mhothaigh mise Éamonn Mac Ruairí ag ceol an amhráin seo. Agus ba Éamonn Dooley Mac Ruairí, sin athair mór Éamoinn, a chum an t-amhrán agus ba ghnách le oícheantaí airneáil a bheith againn sa Chrannóg i nGaoth Dobhair blianta ó shoin i rith an tsamhraidh, achan oíche Chéadaoine agus bhí an t-ádh dearg orainn agus muid ag fás aníos, thiocfadh leithéidí Éamoinn Mhic Ruairí chuig na hoícheantaí airneáil seo agus cheolfadh sé an t-amhrán seo dúinn. So tá súil agam go mbainfidh sibh sult as agus má tá sibh ag éisteacht sa bhaile agus é ar eolas agaibh, ceolaigí i mo chuideachta. Nuair a théim a luí san oíche bím ag smaoitiú ar an iasc. Nuair a éirim amach ar maidin bheirim ruaig go dtí an bhinn. Bíonn na héanacha ag cur pléisiúir orm istigh i mbéal na bó. 'S an phéist i gceantar ghearraigh cur na scadáin thar na dronn. Bím ag smaoitiú ar an eangaí 's ar an bhfad a mbíonn sí ann. Bím ag smaoitiú ar na rámhaí 's ar an mbuillí ansa tonn. Bím ag smaoitiú ar an fhearthainn 's ar an traein a bhí sa ghaoth. 'S cá bhfuair do throm aon stiúrthóirí 's an talam ina ceann. Ó nach deas an rud na sláintracha bheith soilsiú ar ár mbróig, 's gur mheasa dúinn a bplúchadh go minic le iad a dhíol. Ach caithfimid a dhul ag coinneáil leo más maith ná holc an t-am. Ná mé lúcháir ar a cheannaí róin is buidéal dúinn do liom. Nuair a shuím cois na tineadh agus smaoitím ar an am a raibh mé féin 's mo chara beag amuigh ar bharr na dtonn 's gan idir mé féin 's an tSíoraí ach an té atá na tar ag cosnú gaoithe is farraige i measc éanacha na mban. Anois atá mé aosta is mé ag éirí lag breoite tinn, Níl mé dubh go breá le piseáil go síntear mé sa chill. A bheirim altú do Dhia na glóire mar chuir mé isteach m'anam Ar chriogal lár na farraige measc éanacha na dtonn. Agus tá cuimhne agam mé féin agus Lillis Ó Laoire a bheith thíos ag Éigse Joe Éinniú. Bhí muid libh ansin an deireadh seachtaine seo thart fosta. Ach ar an drochuair níor tharla níor tharla sé i mbliana. Ach tá cuimhne agam go raibh muid ag an cheardlann ansin le chéile agus gur mhúin muid sin don scaifte agus bhí sin millteanach millteanach speisialta domhsa ná bheadh bheadh Lillis mar laoch mór agam féin. mar atá sé ag cuid mhór daoine. Táimid ag teacht go dtí deireadh an tseisiúin seo ach cha dtiocfadh liom sibh a fhágáil gan amhrán ó mo cheantar féin a cheol agus tá súil agam go bhain sibh sult as an seisiún seo. Chuir sé thart tamall beag domh féin. agus caithfidh mé a rá go bhain mé féin sult iontach as. Agus crothnaím na seisiúin amhránaíochta go mór agus crothnachaidh mé na rangannaí agus na seisiúin i rith an tsamhraidh fosta. Ach tá súil agam nach mbeidh sé rófhada go mbeidh muid uilig go léir le chéile arís agus go mbeidh neart amhrán agus craic agus cuideachta agus scéaltaí againn le roinnt le chéile le cuidiú Dé agus ár gcuidiú féin. Mar sin, tá mise ag gabháil a cheol Gleanntáin Lás Ghaoth Dobhair. Seo, tá an fonn atá le seo ná Granny, Paddy's Green Shamrock Shore agus is Proinsias Ó Maonaigh a chum na focla Gaeilge. Agus tá cuimhne agam Mairéad í féin a bheith ag insint scéil, Mairéad Ní Mhaonaigh, go raibh sé ag dul anonn go Glasgow chuig muintir Ghlaschú. Bhí an, tá an-nasc i gcónaí idir muintir Ghaoth Dobhair agus muintir Ghlaschú agus bhí na haisteoirí, sé sin aisteoirí Ghaoth Dobhair ag dul anonn chuig muintir Ghlaschú maram le léiriú a dhéanamh ar roinnt drámaí. Agus mé ag meas b'fhéidir go raibh Francie agus Kitty ar mhí na meala ag an am agus chum sé an t-amhrán seo go speisialta do bhunadh Ghaoth Dobhair a bhí ag cur fúthu thall i nGlasgow. Agus sílim go bhfuil an scéal sin iontach iontach speisialta ar fad. Mar sin, fágfaidh mé sibh leis an amhrán seo, Gleanntáin Lás Ghaoth Dobhair, agus tá súil agam, cha raibh mé féin sa bhaile ó bhí tús mhí an Mhárta ann, agus crothnaím achan duine sa bhaile go mór, agus tá súil agam nach mbeidh sé i bhfad go mbeidh mé ábalta dhul suas ar an Earagail is a bheith thíos ag siúl fá na cladaí agus ag bualadh le mo mhuintir uilig agus Tigh Hiúdaí leis an scaifte agus seisiún beag a bheith againn thall sa choirnéal mar a bhíodh go minic roimhe seo agus le cuidiú Dé go mbeidh sé againn arís gan mhoill agus thuas ag Brian Danny Minnie fosta agus go mbeidh seisiún againn dtigh Bhrian nuair atá seo uilig go léir thart. Céad slán ag sléibhte maorga Chontae Dhún na nGall, Agus 200 slán ag an. Cliara is Gall. Nuair a ghluais mise thart le Loch an Lúith go ciúin sa leanna 'na luí. I mo dhéidh a bhí Gleanntáin Ghlas Ghaoth Dobhair is beag nár bhris mo chroí. Ag taisteal domh amach tríd tré Gleann Domhain 's an Mhucais ar mo ghual. Ní miste domh a rá le brón 's le crá gur fras a thuill mise súil. Go Meiriceá siar a bhí mo thriall i bhfad ar an fharraige mhór. D'fhág mé slán ar feadh seal ag Dún na nGall 's ag Gleanntán Ghlas Ghaoth Dobhair. Níorbh é mo mhiansa i mbeart ariamh ó mo thír bheag dhílis fhéin. A tromlach Gall le cluain 's le fál a thiomáin mé i gcéin. Beidh rún mo chroí-sa beo arís nuair a dhéanainn beagán stóir. Is deireadh mo shaoil a chaitheamh lem ghaoth fá Ghleanntán Ghlas Ghaoth Dobhair. Slán slán go fóill a Dhún na nGall, a chontae shéimh gan smál. 'S do dara breith ná meangadh nár umhlaigh riamh roimh Ghall. Tá áit mo rí do gach fear 's gach mnaoi 's gach páiste beag agus mór, atá beo go buan gan bhuairt gan ruaim fá Ghleanntán Ghlas Ghaoth Dobhair. Tá súil agam gur bhain sibh sult as an seisiún seo agus gur thóg sé cian daoibh ar feadh tamaill agus ag an am céanna go bhfuil sibh ag baint sult as an am neadaithe seo. Is maith liomsa bheith ag neadú anseo i Lann Léire, ag ceol agus siúl amuigh leis na madaí agus nuair a bheas deis agam a ghabháil ag siúl fá na sléibhte, Sléibhte Chuailgne, agus ag léamh agus ag caint le cairde maithe liom. ar an idirlíon agus tá súil agam go bhfuil sibhse ag baint sult as sa bhaile agus go bhfuil sibh uilig go léir slán sábháilte. Mar sin, go dtí go bhfeicfimid a chéile arís, slán agus beannacht. Bhuel, a chairde, tá súil againn gur bhain sibh sult as sin. Tá na liricí againn daoibh anois fosta agus tá súil againn go mbaineann sibh sult as a bheith ag cleachtadh sa bhaile. Coinnígí súil ar leathanach Facebook, Instagram agus Twitter s'againn, áit a mbeimid ag fógairt an chéad aoi eile sa sraith Teach le Chéile. Tá súil againn go bhfeicfidh muid sibh ag a sé a chlog, Déardaoin seo chugainn. Slán go fóill.